Timor-Leste no Indonézia sei realiza primeira reuniaun formál kona-ba fronteira marítima iha fulan Dezembru tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho Konselleiru Superiór no ekipa jurídika kona-ba kestaun fronteira terrestre no marítima foin lalais ne'e hala'o enkontru estratéjiku ida iha Reinu Unidu hodi esplora estratéjia kona-ba saida mak Timor-Leste sei defende iha negosiasaun ho Indonézia kona-ba fronteira marítima. Iha fulan Dezembru tinan ne'e, Timor-Leste sei realiza primeira reuniaun formál kona-ba fronteira marítima ho Indonézia, no rezolve kestaun ida-ne'e tuir lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Ami bá hasoru malu loron rua, diskusaun di'ak, diskusaun di'ak, hanesan prepara an, atu prepara an, bainhira diskusaun primeiru enkontru formál ona, atu diskute ona fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia iha tasi, komesa bele hotu ona diskute, nakloke uitoan. Maibé, iha 1 to'o 3, ita-nia konselleiru sira balun labele bá, ne'e mak sira husu, sira dia 8 de'it, 8, 9, 10, se bele. Ami husu ne'ebá, husu kedas ba Jakarta, Jakarta konkorda, ne'ebé 8, 9, 10, sei hahú primeira ronda formal de negociações. Foin daudauk sira mai, agostu sira mai ne'e, sira temi katak sei iha Jakarta, ou Jakarta ou Bali, sim senhor. Ne'ebé, asuntu ida ne'ebé lori ha'u ba Londres ne'e, atu diskute ho ita-nia konselleiru sira, oinsá maka ita hahú negosiasoens ne'e ho Indonézia. Relembra katak iha fulan kotuk ofisiál seniór sira husi Timor-Leste no Indonézia halo ona diskusaun no negosiasaun formál dahuluk kona-ba fronteira marítima durante loron rua iha Dili. Iha diskusaun ne'e, ekipa rua iha kompromisu atu rezolve asuntu fronteira tuir maneira pasífika sira, tuir lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Timor-Leste fahe fronteira marítima ho Austrália no Indonézia. Iha Marsu 2018, Timor-Leste no Austrália asina ona akordu ida iha Nasoins Unidas ne'ebé halo delimitasaun ba fronteira marítima. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatória, UNCLOS nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.